tanque de mierda no dispara. Ya, quédate ahí, Leandro. Bien, Te quedás sin nafta. Estamos bien. No la veo a nadie. Allá está. Otra de la casita. Sí, por eso. Sí, lo vi. Está con el as, con la posición esta. Ahí está atrás, ahí derecho. Allá, allá. Brandon. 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 ¿Qué? A la altura de la casa. No tenés ángulo de tiro y no lo ves. No, por eso. Ponete allá en la casa. Ahí en la casa ponete.